Baár decór mazé ziín niki Ruáingga asó, ziín niki fidai goríballa, nizor janoré mukammol di felaiballa, Arkanottú aiyóre zaiballa no, Mog bagi loiyóre, iín zalem tres e loiyóre, larái goríyóre, nizor jan loçé felaiballa, zetará erada goró, juwan ókkol, tuáñráre yó dawot dir, tuáñra yó aiyó. Uin no, banauti gín no, banauti gín no, aiyóre firi zaiballa erada goró de híin no, aiyóre no zaiba de híin, Arkanor zominor mazé aiyóre ar no zaiba de híin. Zetidin niki añára e Mogoré furai no fari híin, hétidin fán añára honó halotor mazé cánti no óiyum. Sirif Arkanor mazé uin Mog tái faribó de ziín niki furan Mog accíl híin. Zedún niki nokoli Mog, kola ókkol, iín orijinal kola Mog ókkol, orijinal kola Mog ókkol, ítara zibá niki hotá baráiye, kola Ruáingga hoi, Ruáingga kola no, orijinal kola Mog ókkol iín. Kiyólla? Baár decótti tará aiccé de. Añárar de honó baár decótti no, yián de añárar dec. Ótolla bóliyoré, zetidin niki Mog kola iínoré inti duñrai no fari, hétidin fán añára cánti no ói.